חמשה עשר בשבט. ס'שטייט אין תרגום שני אין מגילת אסתר ג' שטייט אין תרגום שני אז ווען המן הרשע האט געווארפן דעם פור דעם גורל מחודש לחודש ער האט געוואלט אויסטרעפן וואסערע א חודש איז געפאלן חודש שבט ס'איז אויסגעפאלן חודש שבט האט המן געזאגט אז שבט וועל איך נישט קענען מאכן קיין שום צרות פאר אידן, ער האט געוואלט דעמאלטס מאכן להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים, ניין שבט וועט ער נישט קענען, פארוואס? ווייל ס'איז דא ראש השנה לאילנות דער טאג, און דער טאג וועט איך נישט קענען שלעכטס מאכן פאר אידן, דאס איז דער טייטש שטייט דא אין תרגום אז דער טאג האט ער אפילו המן פארשטאנען אז ס'איז מסוגל דער טאג מעכב זיין פורעניות און מבטל זיין כל דבר רע מראשי עם קודש. דער טאג, א גרויסער טאג, מען רעדט שוין נישט דער ריבי השמחה אין דעם טאג, אין הלכה ווערט גע'פסק'נט אין סימן קל"א, מען זאגט נישט קיין תחנון, און אין תקע"ג זאגט דער רמ"א א חתן ביום חופתו פאסט נישט אין דעם טאג. דער טאג מסוגל אויף אלע מיני השפעות טובות, גרויסע השפעות, און דער עטרת ישועה זאגט, די ערשטע קאפיטל אין תהילים שטייט אשרי איש אשר לא הלך בעצת רשעים, שטייט דארטן אשר פריו יתן בעתו וכל אשר יעשה יצליח, שטייט דארטן אויך והיה כעץ שתול על פלגי מים. בדרך אגב די ערשטע קאפיטל אין תהילים שטייט פון רב האי גאון אז דער קאפיטל די ערשטע קאפיטל איז מסוגל פאר איינער וואס מפל'ט וועגן קינדער, גוטע קינדער געזונטע קינדער, דער קאפיטל אשר ווייל שטייט דארטן אשר פריו יתן בעתו זאל נישט מפל'ען. מסוגל מען זאל נישט מפל'ן. זאגט די עטרת ישועה אז ס'איז ידוע אז מזל שבט איז דאך דלי, דלי, דלי דאס איז מים, וואסער. זאגט ער והיה כעץ שתול על פלגי מים אינמיטן שבט, מים איז דאך דלי, שבט, פלגי מים אינמיטן שבט איז חמשה עשר בשבט, איז דעמאלטס איז מסוגל אשר פריו יתן בעתו אלע השפעות טובות, קינדער מיט פרנסה מיט אלע גוטע זאכן. אין דעם טאג איז מסוגל אויף אלע גוטע זאכן, דער טאג פארשטייט זיך מען דאווענט מיט די גוטע פירות, און די גוטע פירות וואס עס שטייט שוין אין צוואה אז כמנהג ותיקין אז בני יזהר באכילת פירות חמשה עשר כמנהג ותיקין, אבער אין דעם טאג איז מסוגל אויף אלע השפעות, ס'שטייט שוין אין ראשונים, אין מרדכי, הגהות מרדכי אין מסכת ראש השנה אות תש"א, מ'האט אים געפרעגט דארטן א שאלה, א ציבור האט קובע געווען א תענית אויף שני וחמישי ושני, מען האט קובע געווען א תענית, און מ'האט נישט געמערקט, מ'איז געוואר געווארן אז איינע פון די דריי תעניתים איז ט"ו בשבט, צו מ'זאל דוחה זיין אויף שפעטער צו נישט דוחה זיין. ענטפערט די מרדכי מרבותינו הראשונים, כך דעתי נוטה, שהתענית נדחה, מען זאל דוחה זיין די תענית עד השבת אחר ביז א וואך שפעטער, פארוואס? ואין קובעין תענית בו ביום, בחמשה עשר טאר מען נישט קובע זיין א תענית, ווייל שלא מצינו תענית בראש השנה, ער קוקט עס אן ווי ראש השנה, ס'איז היינט ראש השנה, וואס איז נוהג, מען פירט זיך ביי די טישן, מען זינגט ראש השנה ניגונים, שטייט שוין אין הגהות מרדכי לא מצינו תענית בראש השנה, ס'איז א ראש השנה. וואס הייסט ס'איז א ראש השנה? ס'איז דא אין טור ברקת, ס'איז געווען א תלמיד פון רבי חיים וויטאל, ער ברענגט אין סימן תקע"ב, ברענגט ער פון זוהר הקדוש, אז דאס ווערט, די זוהר הקדוש זאגט אז שטייט ראש השנה לאילנות, פארוואס שטייט נישט ראש השנה לאילן, פארוואס הייסט לאילנות? ווייל א מענטש הייסט אויך א אילן, און ס'איז ראש השנה לכל איש ישראל כי האדם עץ השדה, אזוי ברענגט ער פון פון נמצאנו למדים אז אין דעם טאג איז מסוגל אויף אלע גרויסע השפעות טובות, מ'רופט עס אן ראש השנה, די ערשטע סאדיגערע רבי ברענגט אז ס'איז געווען אזעלכע וואס האבן נוהג געווען אין דעם טאג צו אנטון בגדי לבן פון ראש השנה, זאגט ער אבער בין כך ובין כך האט ער געזאגט דער רבונו של עולם העלפן זאל שוין קומען א שנה טובה ומתוקה, קומען שנה טובה ומתוקה, און. ער ברענגט שוין די מהר"ם חגיז ברענגט שוין פון זיינע רעבעס אז זיי האבן זיי האבן געגעסן די פירות האילן און געווען מען געגעסן די פירות און להתפלל להשם יתברך שיחדש עלינו שנה טובה א טאג פון השפעות גדולות א טאג פון ווי זאגט מען אז מען נעמט מען נעמט נאך די פירות נעמט מען די תהלים'ל און מען ענדיגט אים פון דעקל צו דעקל קען מען מאכן א דעקעלע פירותיו א פירות טו בשבט גוטע פירות קריגן די בית ישראל פלעגט זאגן אז ס'שטייט ויבואו מרתה ולא יכלו לשתות מים ממרה כי מרים הם ויראהו השם עץ וישלך אל המים וימתקו המים האט ער געזאגט ולא יכלו לשתות מים ממרה כי מרים הם געווען שווערע צייטן ביי אידן. שווערע צייטן, ויורהו השם עצה, דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט דעם חמשה עשר אינמיטן, וישלך אל המים וימתק המים, עס מאכט זיס די צייט, אז מען איז מתפלל אין די צייטן, מען נוצט אויס די צייט אין די צייטן, און דערציילט מיין זיידע זכרונו לברכה ר' משה מרדכי לעלובער אז ביי זיין זיידן ביי ר' דוד'ל בידערמאן איז געווען די העכסטע טיש איז געווען חמשה עשר בשבט, חמשה עשר בשבט ער האט געזאגט ס'איז די ארץ ישראל'דיגע יום טוב געווען די העכסטע טיש די התלהבות האט ער געזאגט ס'איז געווען ת' שנת תרע"ו לא עלינו ולא עליכם דעמאלטס געווען די נתפשט געווארן די מחלת הטיפוס ברחבי ירושלים של מעלה דאס איז געווען א מחלה נוראה ביותר ס'האט געברענגט א חולשה פאר מענטשן און ער איז געפאלן און געענדיגט לא עלינו. אוועק, אוועק, און די בראך איז געווען אז דער מחלה האט מורא'דיג מדבק געווען ווער ס'איז נאר אנגערירט דעם חולה, דערפאר האט מען זיך אויך נישט געקענט מטפל זיין מיט דעם. ס'איז געווען אין דעם יאר תרע"ו חמשה עשר בשבט, דער רבי ר' דוד'ל געזעצן ביים טיש אין ירושלים עיר הקודש, און ס'איז געווען אסאך פירות און ווייניג מענטשן וועגן דעם מצב, ווייל מ'האט מורא געהאט פון. און אינמיטן טיש איז אריינגעגלאפן א אינגל און געוויינט, האט געזאגט אז זיין טאטע מיט זיין מאמע האבן עס געכאפט און זיי ליגן אויף דער ערד און מען קען נישט צוגיין צו זיי, מען קען נישט אנרירן, נישטא ווער זאל מטפל זיין, און ר' דוד'ל האט זיך פארווארפן מיטן בענקל און האט געשריגן רבונו של עולם מען האט מיר צודרייט דעם ארץ ישראל'דיגע יום טוב, מען האט מיר צושטערט די ארץ ישראל'דיגע יום טוב, האט ער און אינמיטן האט ער זיך געגעבן א הייב אויף און גענומען פון צווישן די פירות א עפל, און ער האט געשריגן דעם אינגל, גיי גיב עס פאר די מאמע, און פאר די טאטע מיט די מאמע, מען זאל זיי עס אריינגעבן, און זאג זיי אז איך האב צוגעזאגט, געב זיי די פירות, און זאג זיי איך האב צוגעזאגט אז זיי וועלן זען פון דיר פירות פירות. מען האט אהיימגענומען דעם עפל, און מען האט אריינגעלייגט א כמעט כח פאר די טאטע מיט די מאמע אין מויל אריין פון די עפל, און ס'איז בעסער געווארן און בעסער געווארן, ס'איז מקוים געווארן די ברכה, זיי האבן געזען פון דעם פירות פירות. א טאג פון אזעלכע השפעות גדולות, א טאג, א טאג פון אזעלכע השפעות גדולות, פארשטייט זיך מיט א שמחה גדולה, דער שטעפענעשטער זכותו יגן עלינו פלעגט זאגן אז משנכנס אדר איז מרבין בשמחה, ווען הייבט זיך עס אן? חמשה עשר בשבט, חמשה עשר זאגט ער איז אותיות שער שמחה, חמשה איז אותיות שמחה, און עשר איז אותיות שער, איז חמשה עשר איז אותיות שער שמחה, דעמאלטס הייבט זיך אן די שמחה, ס'איז א פרייליכע טאג וואס איז געווערט דעמאלטס ווי די בית ישראל האט געזאגט וימתקו המים ס'ווערט זיסע צייטן, א פרייליכע טאג, ווערט זיסע צייטן, און מ'נוצט אויס דעם טאג מיט די פירות, זאגט מען פון אהבת ישראל האט געזאגט אז עסן דעם אתרוג איז מסוגל אויף פקידת עקרות, שטייט אין אלע פאפירשן שטאפט מען אזוי לעשן זיך די שבעת המינים, וואס איז די גרעסטע זאכן, און אז מ'נעמט דעם תהלים באקומט מען אויך גאר גרויסע השפעות ווי מ'האט גערעדט, ווען דער בית אהרן שרייבט אין חנוכה שרייבט ער, אינמיטן חנוכה שרייבט ער דארטן, צריך האדם להאמין, א מענטש דארף גלייבן, שבאמירת תהלים אפשר לצאת מכל השטותים ומכל המצרים ומכל השינויים שיש לאדם. אז מיטן תהילים קען מען ארויסגיין פון אלע שטותים פון אלע מצרים פון אלע שינויים וואס איז דא ביי א מענטש. ובכך שטייט אין פון הייליגן רבי ר' מיילעך אין ליקוטי שושנה, ער זאגט אז ווי אזוי איז דאס מען קומט צו א צדיק און ער פועל'ט א רפואה, א ישועה, ווי אזוי איז מבטל די רצון רצון העליון? זאגט ער ניין, די פשט איז פשוט, א מענטש איז געזונט, ער דרייט זיך ארום געזונט ווייל ער איז מקושר צו עולמות עליונים, חלילה אז ס'ווערט ניתק די קשר, ס'ווערט אפגעריסן די קשר, ממילא ווערט ער קראנק לא עלינו. וואס איז די עצה? ער קומט צום צדיק, דער צדיק איז מתפלל איז ער צוריק מחזק דעם קשר, ער איז מקשר צוריק, ער בינדט צו צוריק דעם קשר, תפילה איז מלשון נפתילה אלוקים נפתלתי, מען בינדט צוריק, ממילא ווערט ער געזונט. זאגט דער רבי ר' מיילעך, לפעמים איז דא א שווערע קטרוג אויפן מענטשן וואס דער צדיק קען גארנישט העלפן, וואס איז דעמאלטס די עצה? איז דאך דא אזא שווערע קטרוג, וואס קען מען יא העלפן? זאגט ער, אז צריך לקשר את האי גברא, דעמאלטס דארף מען אים צובינדן בעולם הגדול הנקרא תהילה, וואס איז דאס? ווייל ששם יש אור גדול, און דארטן אין כח בדין לקטרג שם, דארטן איז נאר רחמים גמורים, דארט ווערט אלץ נמתק. מיט רבי ר' מיילעך ולכך נקראים שירי דוד מלכינו תהילים, ווייל ווען מען זאגט דאס קומט מען אן צו דעם עולם, און שיכולים לפעול על ידם הכל ואין שטן ואין פגע רע. ער זאגט דער רבי ר' מיילעך וואס א צדיק קען נישט פועל'ן קענסטו פועל'ן מיט דיין תהילים. אין אזא גרויסן טאג אוודאי מען פועל'ן גוטע פירות מיט אלע השפעות טובות לנו ולכל ישראל.